Nyob zoo, los txog tsev, mus mus ib xyoos rov qab los txog tsev, los txog lub hnub tab tom yuav poob qho hab. Peb lub tsev puag tim, ob tsoom ntug nti nej pom, tsis pom tsev a. Kuv mam tso peb lub tsev nej saib, peb nyob npab no kawg nkaus li. Luag nkauj Hmoob npab no, peb lub tsev puag tim. Peb lub tsev tim no, ua cas kuv tshee ua luaj li. Peb lub tsev no, peb lub tsev lub ntawm no, peb nyob npab no heev, nyob twj cuab, nyob twj cuab thiaj tsis muaj txiv yuav. Peb nyob twj cuab xwb, peb lub tsev mas nyob deb kawg nkaus li. Los puag pem npawb teem los txog tab tom yuav tsaus ntuj, hnub tab tom yuav luag poob tim npoo roob ntag. Peb txoj kev txoj no nyaaj, muaj kab mob lawv tsis pub caij tsheb los, nyaaj puag pem npawb teem los haus ib taub dej no. Kho siab dhau, rov qab los txog tsev ntuj kho siab tiag tiag li. Mus ntev tsis ntev mas tej roob tej hav no txawv tag. Tej roob tej hav no tsis zoo li qub li. Yuav mus tim kuv niam nkawd. Kuv mus kev mas kuv ib sab ib sab ib sab co co. Yuav mus tim kuv niam nkawd, mus ib xyoos los nqa tsis tau dab tsi, rov nqa tau yus tus kheej rau niam txiv pom. Sab tiag tiag li os. Ntshai qhov los viv npog ntaub mos ncauj tib si. Sab tiag tiag li peb txoj kev, kev zoo li no tuaj mus tim peb lub tsev. Taug kev ib leeg xwb, tsis muaj tsheb caij. Sab kawg nkaus li. Xyov yuav cas thiaj mus txog tid li. Los deb kawg nkaus los li, los puag sab roob puag nram ub nraud los. Yus, sab tiag tiag li. Los ib hnub ne ncauj dawb tag. Los ib hnub ne ncauj dawb tag li os. Los ib hnub ne ncauj dawb tag, los tsis paub tshwm tsev. Yus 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 yus, lub neej ua zog mas ncav mus ntev tiag tiag li. Kuv mus tau ib xyoos rov qab los txog teb hnub no. Ntuj twb yuav tsaus. Cov no yog kuv niam lawv txiav ntag pob, los yog tias yog mab daum txiav. Ua tsis yog nreeg taum, ob thov txiav tsis yog nreeg taum. Yog lawv yuav txiav coj mus xov vaj. Yuav txiav coj mus xov vaj na. No, txiav tau npaum no. Lawv txiav coj xov vaj ua zaub, ua zaub ntsuab tos dab tsi, peb nrhiav puas tau txiv xyoo no thiaj tau zaub ntsuab coj sau nqaij rog. Li ntawd xwb, mus txog es tsev mas thaij nej saib tias peb lub tsev nyob npaj no npaum li cas. Puag pem, peb txiav tsawb puag pem pub npua. Nej puas pom hav tsawb ne? Txawv lub no, yog tsis pom tsawb li. Peb txiav tsawb puag pem coj los pub npua nyob peb lub zos, muaj peb ob yim nkaus xwb. Saib dhau li plaub ntxhov tag. Kuv txiv cog tau ib co xyoob no, xyoob qab zib peb hu, kuv txiv cog cov no na. Kuv txiv los muab xov hlau rau thiab. Mab nyiag nyiag, los muab xov hlau xov rau. Li ntawd mus txog tim tsev mam li thaij nej saib. Kuv ob tug me nyuam xeeb ntxwv tuaj tos kuv, nej saib. Kuv ob tug lam, neb tuaj dab tsi na? Tuaj tos kuv, koj niam nco kuv thiab los? Cas koj me nrog tsis tau, koj me nrog Suav nyob, koj me nrog Suav nyob es koj tsis nco koj me os? Ne, koj phob koj me lawm ne. Me nyuam tub ntsia no, ສະບາຍດີ no. No, ob tug me nyuam xeeb ntxwv, ob tug me nyuam yaus tuaj tos kuv, me nyuam yaus nplog kab tawb tuaj tos kuv. Nyob zoo os no. Txawv txaj muag dhia, tsis txaj muag dhia. Los kuv kom pom koj pliag koj me thiaj pom koj, ces kuv xa rau koj me saib. Hais, hais rau koj me tias koj nco koj me na. Hais, hais ib pliag kuv muab xa rau koj me ces koj me pom. Me, koj puas tau los tsev no? Tsis txaj muag na. Neb puas sib ntaus na? Neb puas nyob, neb puas sib ntaus na? Pais lauj, pais tsev lauj. Kuv los kuv tsis tau yuav qhob noom rau neb li na. Es kuv los kuv tsis tau yuav qhob noom rau neb na. Me nyuam Hmoob toj siab no na. Koj nco kuv thiab koj tuaj tos kuv thiab los? Me nyuam yaus tuaj tos kuv, me nyuam yaus tuaj deb tshaj tuaj tos kuv. Sab npai di no. Ces koj ceb muag luaj. Koj me lawm ne? Me nyob tsev, kuv tsis tau yuav noom koj li na, ob peb hnub kuv mam yuav noom tuaj rau koj na. Pais, kuv yuav tau kuv muab tais dej koj haus. Pais, pais tsev. Pais, pais, nkawd mus, nkawd mus tsev. Txog peb lub tsev, peb lub tsev nyob saum no. Tsev Hmoob toj siab. Txog peb lub tsev lawm, mus ntev kawg nkaus li. Me rov qab tau tuaj txog peb lub tsev. Txog peb lub tsev. Muaj ib tsob tsawb no thiab. Ob lub thoob mus, lub nrad tseem muaj mus yam. Nyob zoo lawm. Yug ib tug maum nyuj no. Niam, koj ua tsi os? Leej twg nkawd? Tsis siab nkawd me los tsis laib los? Koj ua tsi? Tus nyuj nej yuav nej yug nyuj thiab. Khwv dhau, yug npua yug qaib txog yug nyuj os. Tso peb hnub mas muab.